Potengera ndi mwambo umene unaliko lero pa 4 September 2025, mwambo umene ndokhuza ndithu kulumbiritsa komanso kuwapatsa mphamvu atsogoleri amene asankhidwa pa chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025 ndi cholinga chofuna kutumikira dziko la Malawi, amene ndi a Arthur Peter Mutharika komanso a Dr. Jane Ansah. Tili ndi chikhulupiriro kuti ambiri tatsatira bwino maka ndithu zimene zinachitika mu tsiku la lero. Komano tisanapitire ndi nkhani yathu, tatiye tione mmene ananyamukira mtsogoleri ameneyi kuchoka ndithu ku Kamuzu Stadium kupita ndithu ku nyumba ya boma kumene kuti ndi kusanjika mu mzinda wa Blantyre. Kumapeto kwake ndithu tipitire ndi nkhani yathu. Chabwino taonatu pamenepo anthu ndithu kusangalala kuti mtsogoleri ameneyi akupita ndithu ku nyumba ya boma, wasankhidwa walumbiritsidwa maka ndithu kuti ni mtsogoleri wa dziko kuyamba tsiku la lero mpaka nakumapita ndithu mtsogolo muno ndi amene azipanga ndithu ziganizo ndi nduna ndithu zimene angasankhe kuti zimuthandizire kutumika ndithu dziko la Malawi. Komano potengera pa msonkhano umenewo panali ndithu mfundo zambiri zimene anayankhula mtsogoleri ameneyi, komano mfundo zimene maka ambiri anaziona kuti ni ma key points anali kukhuzana ndi malonjezano amene ndithu wakhala kulonjeza mtsogoleri ameneyi nthawi zonse zimene ndithu amakhala akuchita kampeni. Ndipo tenga ndi mfundo zimenezo ina mwa iwo ndionena kuti akuti ndithu iye wakonzeka kuti atumikire ndithu dziko la Malawi maka ndithu polikonza ku mavuto ndithu amene lakhala dziko limene likumana nawo. Ndi tikupeza kuti ambiri utsatira kuno kuti kuli mavuto ambiri kama mavuto ndithu a forex, ndi kuti no a njala, nkhani za fertilizer, kukambapo nkhani za mafuta a galimoto amene ndithu anakhala akusausa kwambiri nzika za dziko la Malawi. Komano mukuyankhula kwawo amene azoona kuti ali ndi ma priorities a zinthu zonena kuti zofunikira kwambiri kuti azikonze, zofunikira mwansangansanga maka ndithu kuti azikonze zinthu zimenezozo. Komano amasindika makaponena kuti zinthu zonsezi kuti zitheke pafunika ndithu kuti pakhale mindset change, kukaganizidwe maka ndithu kakhale kosintha kaganizidwe kamene kuti ndithu ka Malawi kuphatikizirapo ndithu anthu amene asankhidwe kuti ayendese ndithu dziko limene la Malawi maka ndithu kuti atumikire dziko la Malawi. Komanso ena ndithu mwa akuluakulu ogwira ntchito mboma kuphatikizapo ndithu aku chipani chimene ndithu chikulamula pakali pano cha Democratic Progressive Party. Ndipo tenga ndithu mawu okuti kusintha kaganizidwe ndi kuti no amapanga ndithu clarify kunena kuti anthu ena akapeza mwayi olowa mboma ndi kuti kandi akuchipani kumeneko kanditu ndi ena amene angasankhidwe kanditu ena ogwira ntchito mboma ndi kuti no amapanga zinthu zosokoneza popeza mwayi ndithu kuti ali mboma kapena mwina ali ndi backup ya kuchipani ndi kuti no kaya kumachita zakatangale ndi ziphuphu ndi zina zotero. Ndi mtsogoleri amene wasindika kunena zoona kuti munthu wina aliyense amene angapezeke akupanga ndithu mchitidwe umenewo, munthu ameneyo ndi kuti sazakhulukiridwa, akuyena ndithu kuzakumana ndi chilango. Akuti sazawerenga kuti munthu amene ndoti ni membala wa chipani cha DPP komano akuchita zinthu zosokoneza, ameneyo ndi kuti no azakumana ndithu ndi zilango. Ndi anapitiriza makafotokoza kuti iwo ndithu ngati mtsogoleri asazalozedwe chala kuti ineyo ndikulandira chilango chonsecho ndithu ndine membala wa chipani kapena ine ndi wakutere kandi connected motani kwa mtsogoleri amene kandi ku chipaniku ameneyo ndoti asazadandaule chifukwa aperekeratu chenjezo
ponena kuti iwo ndithu cholinga chimene asankhidwira sanasankhidwe ndi chipani chokha, asankhidwa ndithu ndi dziko la Malawi. Ndekuti kuyamba konsanje mpaka ndithu kafika kuchitipa kumeneko anthu anasankha amenewa ndi cholinga choti awatumikire, ali ndi chikhulupiriro mwa iwo a Arthur Peter Mutharika. Ndi chikhulupiriro chimenecho safuna ndithu chikatayike chifukwa cha anthu enake amene angofuna ndithu kuti azikundikire chuma nkusiya ndithu nzika zikuvutika. Potengera ndi mawu amenewa anthu ambiri ndithu akondwera kwambiri ndi mmene ayankhulira amenewa a Arthur Peter Mutharika, chifukwa chonena kuti mawu amenewa ndi amene ndithu amafunika azichoka mwa mtsogoleri. Chifukwa mtsogoleri ngati akupereka machenjezo ngati mene ndithu anthu akamakhala amazindikira zoti ndikangochita ndithu chinthu cholakwika chosemphana ndi malamulo ndikuti lamulo limenelo lizagwira ntchito. Ndipo anthu amenewa ali ndi chikhulupiriro kuti zimene akuyankhula mtsogoleri ameneyi ndikuti azikwaniritsa ndithu, chifukwa akuyankhula zona kuti iye cholinga chake sichofuna ndithu kuti apeze chuma, iye chuma ndithu ali nacho, koma cholinga chake ndichofuna ndithu kutumikira dziko la Malawi powawombola ku mavuto ndithu amene akukumana nawo. Mawu ngati amenewa ndi amene ndithu amafunika azichoka kwa atsogoleri, chifukwa tikatenga ndithu kuti ulamuliro umene wapita wa chipani cha Malawi Congress Party umene ndithu umasogozedwa ndi Dr. Lazarus Chakwera, umene ndithu umasowekera mawu ngati amenewa. Komanso ngati mawu angayankhulidwe akuyenera ndithu kuti pazikhala zosintha zizichitika zinthuzo osangoyankhula mawu, chifukwa utsogoleri umene uja kwambiri ndithu umayankhula zinthu komano kuti ukwaniritse zimavuta kwambiri. Tikhulupirira kuti ambiri timatsatira bwino kuti kumene kunali nkhani zambiri zakatangale zimene zimatchulidwa. Anthony Bendo anafika ndithu pomayankhula kuti Akolini Zamba amene tu anali secretary to the president and cabinet kamene kunena zoti SPC amene ndithu kuti amatchulidwa kwambiri nkhani zokhuza ndi katangale, nkhani zokhuza ndi fetereza kumaveka ndithu kuti iwo ndithu amatenga gawo, nkhani zokhuza ndi mafuta zambiri zimakhala ndithu zikutchulidwa, siokhawo ndi ambiri ndithu amene amatchulidwa. Komano mtsogoleri amene kuti achitepo kanthu ndikuti mapeza zoti angoyang'ana kukhangati sakumva kuti zikuchitika. Zimene mukuona kwa anthu ena amona ndithu kuti mtsogoleri amene mwina amapeza phindu maka kuchokera ndithu ku zimene zinkachitika zimene ndithu zimatchulidwa anthu amene akuti amakhala ndithu akuchita katangale ameneyi. Ngati samapeza phindu ndikuti mwina chifukwa choti anali kandi achibale awo kandi kuti mwina kandi akuchipani zinthu ngati zimenezo. Ndi zosiyana ndithu ndi amene Arthur Peter Mutharika achita kunena atu kuti sakutengera kuti munthu ndi wachipani kazonena kuti kandi ndani zimenezozo alibe nazo ntchito. Iwo ndithu safuna kuwonongeredwa utsogoleri wawo makaponera kuti iwo cholinga chawo ndifuna ndithu kutumikira nzika za dziko la Malawi. Muli ndi ndemanga pa nkhani imene pamene tiona zoti atsogoleri amene alumbiritsidwa makatu lero lino pa 4 September 2025 kuti ndithu akhale akusogolera dziko la Malawi amene atu ndi Professor Arthur Peter Mutharika komanso Dr. Jinasa. Makamaka ndithu Arthur Peter Mutharika asindika kunena zona kuti cholinga chawo ndikufuna ndithu kutumikira nzika za dziko la Malawi, ndi achenjeza kuti anthu amene angayerekeze kuchita ndithu zinthu zakatangale kazosokoneza zina zizonse kumabisa ndithu kuseri kwa zina la chipani ndero anthu amene akumana ndi chilango, komanso anthu amene asazawadandaule kuti sanachenjezedwe ayi. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokozera comment section, koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Saiwaliwe panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitakupezani mosavuta.